Bí ag léamh. Seo é agus seo í. Seo é Daddy. Seo é Seán. Seo í Mommy. Lil agus Pegeen. Seo í Lucy. Seo é Liam. Seo í Róisín. Tá, sé, ag, siúl. Seo é Daddy, tá sé ag siúl. Seo é Daddy ag siúl. Agus seo é Seán, tá sé ag siúl. Tá Daddy agus Seán ag siúl. Tá, sé, ag, siúl. Tá sí ag obair, níl, féach. Seo í Mommy. Níl sí ag siúl, féach, tá sí ag obair. Agus féach, seo í Róisín. Níl sí ag siúl, tá sí ag obair. Tá Mommy agus Róisín ag obair. Tá sí ag obair, níl, féach. Ag rith, sa ghairdín, siad. Féach, seo é Seán, tá sé ag rith. Agus seo í Lucy ag rith. Tá sí ag rith sa ghairdín. Tá Seán agus Lucy sa ghairdín. Níl siad ag siúl, níl siad ag obair, tá siad ag rith sa ghairdín. Ag rith, sa ghairdín, siad. Sin í, ag sógra, freisin, sin é. Féach, sin í Róisín, tá sí ag sógra sa ghairdín. Sin í Lucy ag sógra freisin, tá siad ag sógra. Sin é Seán ag sa ghairdín. Sin é Liam freisin, tá siad ag sógra agus ag rith. Sin í, ag sógra, freisin, sin é. An líoróid, go deas, eile. Tá líoróid ag Róisín, tá an líoróid go deas. Féach, sin líoróid eile. Tá an líoróid eile ag Lucy, tá an líoróid seo go deas freisin. Sin líoróid agus líoróid eile. Tá siad go deas. An líoróid go deas eile. Le, madra, an deas. Sin é Seán sa ghairdín. Tá sé ag sógra le madra. Tá Liam ag sógra le madra eile. Madra ag Seán agus madra eile ag Liam. Ó, féach, sin í Lucy ag sógra le líoróid. Tá Róisín ag sógra le líoróid eile. Tá siad an deas. Le, madra, an deas. Bhí, ann, sa chiste, anois. Bhí Seán agus Liam sa ghairdín. Bhí Daddy ann freisin. Níl siad ann anois.
Tá siad sa chiste. Bhí Lucy agus Róisín ag sugra sa Gardaí. Bhí Daddy ag obair ann. Níl siad ann anois, tá siad sa chiste. Tá Mammy sa chiste freisin. Bhí ann sa chiste anois. An bhabóg ar an mbord is Leabhar. Is í seo Lil an bhabóg, is le Róisín an bhabóg seo. Tá sí ar an mbord, is le Lucy an bhabóg eile. Níl sí ar an mbord, tá sí sa Leabhar. Tá Lil ar an mbord, tá Pegeen sa Leabhar. An bhabóg ar an mbord is Leabhar. Éigeithe ag ól. Féach, tá Léamh ag an mbord, tá sé ag ithe, tá sé ag ól. Tá Seán ag an mbord freisin, tá sé ag ithe agus ag ól. Níl Róisín ag ithe ag an mbord, níl sí ag ól, tá sí ag sugra le Lil. Ag ithe, ag ól. Seo iad, sin iad, cácha millis, ursa. Seo iad Lucy agus Róisín, tá cácha millis ag Róisín. Tá sé go deas ar sa Róisín. Tá cácha millis eile ag Lucy. Tá sé seo go deas freisin ar sa Lucy. Sin iad Seán agus Léamh. Féach, níl cácha millis ag Seán, agus níl cácha millis ag Léamh. Seo iad, sin iad, cácha millis, ursa.